Vale, y meter el grueso en la casa y los otros por fuera. Porque si no vamos a estar liados. Por ahí no hay mucho espacio para pasar. Entra vosotros dentro y que ellos se dividan dos por fuera. Eliminado. Aquí hay otro. Otro más.
Es imposible que no lo haya. Imposible que no le haya dado. ¿Quién es este?
Eliminado.